le da o. Moi mongji tu nai na kali bhat lowe ko, mongji bi lo. Aji tu gabo. Bhat ase ba. Na. I got left, I got concrete. Apni khan sob ke welcome kuri ase. Bishi deri piche de video banai ase. Etu bar tu ek hapta nishina video bana nai. To aji tu ekta bishi special video banabole ase. Moi laga childhood friend ekta ke moi invite kurina ase. Moi jun mukbang kuribole ase. Moi dusra din bi bhat khan tu khai na dikhai, hoile bi mukbang proper na kore. To bishi manu para last video de etu Naga village vlog moi jun banai laga de bishi request kurina thakise. Lately moi jai na sai na dikhise. Etu karne aji tu proper mukbang kurina dikhabole ase. Oh. Oh. Oh, aise, mola ase de. Ao, ao. Aibi, aibi. Aro. Ao, ao. Igu na, aibi, aibi. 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 Ajo, ajo, ajo. Moi, apni bi aji to sai lobi, moi ki thali ase. Etu mola ase de ase. Etu tai la naam tu Ato ase. Apni khan last video moikhan Friendship Day special day picnic ja laga saise koile jai thakibo. Halaki moikhan laga childhood friend sob tu hoile December phale na picnic jabole ase. Ekbar khumai kena jabole ase. Moikhan bacha te la aro yaad kuri na na. Moi bi next year tu jai jabole ase. Hoile bi aji tu moi jone ase. Dusra ekjon manu tu dusra jaga te jana ase. Alag alag kam te jana ase. Etu karne aji tu sob nai, moi jone. Aro kile tai ki koile, moi la farm bana time te tai aina modot kurise. Etu karne tai ki bi etu farm te ola la tu khilabo lage na. Etu karne moi jun mukbang kuribole ase. Aro moi jui te mane kam kuribole ase, moi sabji tu moi banabole ase, etu karne sunscreen moi la thali lobo. Etu Cure Skin laga ase de. Apni khan jane thaki moi explain kuri dibo. Poila etu thali lobo moi. Ekbar sabo de, moi video de. Sabi na? Sabi na? Etu order kura la ase na? Hoi to, online order kura la ase etu. To ami order kuri sabo na ye. Etu to lagi to moi be. Oh, kuribi na? Ami to jungle te bishi berai na. Hoi, hoi. Etu para. Hoi. Apni to jungle berai le bi sabi na skin to thik ase to. Hoi, skin to bia howa nai. Obviously, lighting system karne video te tu extra boga dikhibo. Hoi. Asol te tu iman tu boga nai. Hoile bi skin mane damage howa nai skin na. Kile mane etu sunscreen etu Cure Skin la etu bi SPF 30 ase. Aro etu bi, etu karne skin tu bhal para protection de. Sabi na ami tu e. Oh, hoi to, hoi to, hoi. Hoi, etu khan sabi, clearly visible ase. Moi laga te sabi, aru tai laga te sabi. Etu khan, etu khan, etu sunburn howa la ase. Oh, jaga jaga te thik olai kena. Oh, etu protection na kura nimite ase. Etu to, order kuribo lage. Acha, etia apni app download kurina order kuribi, moi dikhai dibo apni ke. Na, tai ke to moi etia app download kuribole dibo. Chalo, chalo, chalo. Moi para apni ke guide kuribo na. Play Store te jai na. To, etia tai ke to moi kuri dibo. Apni khan ke bi aro screen side te bi dikhai dibo, sabi, tai bi kura la bi. Hoile bi najana manu karne moi Cure Skin tu ki ase etu koi di ase, kunba notun manu khan karne. Moi 4-5 mohina para use kuri kena ahi ase etu laga Cure Skin la app tu. To etu Cure Skin tu ki ase koile, etu laga app tu hoile AI technology istemal kure. Etu para apni la skin tu hoile test kuri kena apni la skin kiman bia hoina ase, ki para bia hoina ase, etu hisab te customize kit banai de. To poila apni App Store, Play Store, duita te bi available ase, download kuribi. Etu piche te doctor para apni ke huda hudi kure, apni la skin ketia para bia hoise, na apni skin bhal hobo, aro glowing bhal kuribo nimite ahi ase, etu khan hude app te na. Etu piche te apni ke etu sob hudia piche te hi aro tahan para AI based technology istemal kurina skin test kuribo. Skin test kura piche te hi etu kotha kotha tai laga tu etu te olai na ase. Etu ki para bia hoina ase etu sabo. Skin test kura piche te ki problem ase etu sabo. Etu piche te doctor para, dermatologist, skin laga specialist para apni ke customize kit banai dibo. Moi logote charta dise. Moi side te dikhai dibo. Hoile bi apni ke tu panchta bi dibo pare, tinta bi dibo pare, aro alag alag hobo pare. Kotha kotha charta hi hoile bi apni laga alag, moi laga alag hobo pare. Aro phujur thali bole, sham te rati te thali bole sob routine tu hoile app te ase. App te sob ase. Aro sobse bhal kotha tu ki ase koise koile, sob free. Khali saman laga time ekbar. Kotha kotha moi jodi etia Shamator district te ase. Dusra dur te jabole ase koile kiman poisa khele ase. Bhara para. Bhara thikla para bi. Hoile bi etu tu online te para hi, app te para sob hoi jai. Khali phone para hi kuro. Hoi, hoi, phone para hi, app te para hi sob hoi jabo. Aro etu doctor consultation bi free ase. lifestyle changes laga, etu apni water intake khan nishina, pani khan kiman khabo lage, kha laga ki ki khabo lage, skin bhal hobo nimite. Etu khan sob tu le diet plan khan tu free. Aru delivery tak bi free. Enika? Oi, khali saman laga dam. Etu tu bhal ase to. Oi to, khali saman laga dam bi apni dibo. Etu bi bishi bi nahoi, 1500 nishina hi ase. Saman laga dam. Etu saman laga dam. Etu sob charta laga to. Charta apni lori jabo. Aru etu 3 moina nishina use kore. Ek bar laga. 3 moina? 3 moina. Etu tu bhal ase na, oi. Etu karne, etu 3 moina nishina use kore. To etu karne, moi kinika Cure Skin laga app tu download kurina use kuribo, etu laga bi step by step Nagamese para banai na ase. Etu laga link bi moi nije description te di dibo. Aru etu app download kuribole laga link bi description box aru pin comment te bi di dibo. Aru bishi affordable ase hoile bi koa nishina, first comers khan kun khan jaldi jabo, etu khan nimite extra offer di ase moi la side para. Yimkhiung 200 coupon use kuribo. Ena hoise koile aru poila discount te 200 aru discount pai jabo. To link description aru pin comment te dina ase, jana download kuribi. Etia moi laga sathi logote bi app download kuribole dina, tai ke bi order kuribole dibo. Sabi, etu mala mal. Etu khabole ase dei. Etia tu shuru ase, sabi, tai ke age lobole di ase. Shuru kuri ase dei. Chalo. Lubi, lubi na. Bhat tu. Hobo sage na lobo to. Acha, thik ase. Mala mal. Oh, etu lubi de, leg piece tu. Mala mal. Etu he, hadri yo jiang da gravy yo. Etu tu gravy na hobo to, gravy yo, da jago kalam. Ninju, ake lam do. Situ mulu jo, atu do long da, dangor lubi na. Hello. Tuma. Sisa. Tuma sisa. Oh. Lo yang kalang de lemang yo kyo. Lemang yo ka. Yong lu lo ang ye. Khujum. Na aro lubi na. Mongshu lubi, mongshu, mongshu. Lu lo ang shi kalang. Jalo, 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 lega. Nei. Aro bi lubi na. Hoise, hoise. Obo sage na lu to. Acha, thik ase, ena lubi aro. Acha, moi tu leg piece tu nakhabo na ki? Oh, nisi na pose, jo to. Lu lo. Nina afwa jida ka tuma na mala da. Jalo. Aji tu boil khan bi eku bi nai. Simple tu khabo cha. Khabole ase dei. Aji tu mala mal khai sabo dei. Mala za ya thang de. Taste kuri sai na hobi na first bite. Abu de za ya thang ye de lan. Ya first bite shin sa ya dei. Gravy si be le jang. Ya. Solid ao. Hondo. Majam bra bana to le harai se o. Ena bola de, banabole to maiki mota nai to. Kun bra misa banai etu ase to. Gravy jua dia. Nyam ba jang sia. Mu anu jang ju tu misa ase. Khabi na. Oi na khabi na ki. Sorom na buri na. Gravy, gravy. Luwa, luwa shi wa shi. Bread karne tu sorom nai. Ki sorom ho? Luwa shi wa shi gravy. Age lang. Thamla de. Lasun, oi, kineka ase losun tu koi, khai sai na koi to. Thik ase, ena kurina khabo lage de, losun tu. Sabi, losun, eneka pura silka na phelai kena, thali kena, ena khado e. Jimlu lo wa de. Alu lo wa. Shisha lo wa. Mangsu bi lo wa, bi lo wa. Moi mangsu tu na na kali bhat lo wa ko, mangsu bi lo wa. Aji tu khabo. Na, aji tu khabo le. Na. Kiman banai se apna dikhi na, etu sob khali moi jon banabole, moi jon banabole, moi jon khabole banai se. To, moi jon kha khotom kuri, bajile hi khana khan je bi khabole dibo. Para tak khotom kurile try kuribo, bana tu hole. Aro hari tingi jo aram ne. Agu mu ni sho sho lo. Wala la kilang o. Chamra bi mithai ase. Hoi. Mu ja do la ja. Moi toh bhat joldi joldi khai toh, etu para sabi. Tai adha nahoa time te moi khotom hoi ase. Ami toh mangso khai ase toh. Moi bi mangso khai jale moi over bi fast khai na. Eko nai, ase khabi apni toh. Rukhibo, moi bi aro loi na khabo. Thik ase. Gravy na na. Kita mo, hita mo, hita mo le sa na do gravy do. Oi, la la. Ina aya lam sang gravy sang do. Phyak phyak wa lam tu jawa. Isu sun do. Logan. Oh, dalan so. Bacha khan bhat khabi, piche te iman phota hoina khara kurina sai ase. Tu bola bola ena jai, aro halai bi iman guri kena sai ase koi tu na. Na mane, moi la party khan nohoi na, dusra khan colony la bacha khan. Hoile bi tu bi, moi jun video te khabi apni khan sai ase, etu nishina tahan tu real te sai ase. Live sai ase tahan tu. Yar wo jim lo de. Lo. Aro. Yar wo lo de. Wo wa tu wa na. Ai, lo wa. Yar wo wa wa. Igi lo jao do. Ola bi baji jao apni bi ke. Mangso bi khotom, bhat bi khotom hoi toh. Chalo. Apni toh mangso bishi bachi kena ase toh. Hoi. Chalo, thik ase. Aro lobo. Loi na khabo. Chalo. Aji toh bi kena khabo. Lubi, lubi, mangso lubi de. Luang si. Abo ju luang de legi. De le bu lung cho ju de bo ju her wa ara lung la yara. Ara du. Kudur kudur je na kuji cha. Si kelang lu la. Azu azu lu so. Ha? Alu sa so. Acha. Wa jim so azu yong de. Aji toh thik dabai na khabo moi bi. Mangso toh ase. Gravy hi lobo. Lo do do na. Second round loi kena aise. Mitha over ahi kena bishi fast para khaise. Olop. Hoi toh. Etia relax kurina khabo. Oh, taste toh alag ase de. Alag ase na? Alag ase. Eneka banai tu moikhan toh. Moi tu first time khai ase na. Eneka banai na? Hoi. Etu kuma wana aro, etu misa ase ena nokobi. Etu moikhan bosti wale dukan ase, masala khan sob thik thak nai toh. Etu la koa ase. Haldi, meat masala etu pai de. Hoi toh. Hoile bi aji tu sob masala, Indian masala kiman ase sob thali na banai ase na. Meat masala khan bi order kuri nai pai aro. Etu koa ase tai koa tu pure Indian style laga. Apni khushi pai na khai ase, moi bi khushi pai ase. Jimlo ada ase. Masam jimlo ase tu mo. Ti ha lang zang shi na, da sha zu lo. Ya lang zu. Ya zo poksa zang shi. Dinner ka ase to mo jon to na. Thik. Daba na khabe. Ghor te aro apni jai na khale moi budnam hobo to. Thik khilai nai wala wana. Aji to thik khaise. Oho. Ki ase? Muk te thali bole bia hobo olop. Bacha khan pra, bacha khan pra na bishi saru ase to. Hoile kuta lab hoise, eku nai, kuta khao. Phat aru lubi de. Phat. Ha? Hoise ami to. Hosa? Phat to hoise. Paka. Gravy lobo nai, moi to olop gravy loi nai bo de. Acha, acha. Gravy loise de moi to. Gravy na dhali kena to moi to khabo na pare. Sabji pani thakile bi bishi dhali kena khai. Gravy thakile bi bishi dhali kena khai. Oh. Aji din rang jang de. Chimche lu se rong de. Ya, ya, loi buk de. Ai rang lam rong ju ni na. Mo. Phane la ju. No ko sana. Oh. Tang so. Hadi na khaule moja ha. Sobse moja to ha. Moi to hardi na chaya. KFC te jaile bi na. Hardi pura khai diye moi to KFC te. Na chare. Udai tu sobse moja ase aru hardi khabole na. Tangka aru tin khan na. Pala ase to. Na. Hoise. Thik pra khai loise da, etu da. Hardi khaise na thik pra? Khaise. Khaise. Hardi na chabo lage de. Etu tu daki ase hardi etu khan. Moi tu etu normal na hoi to. Etu khan khalo moi. Hardi da. Main etu khan ase da. Khotom. Khotom hoise de. Lo. Bye. Bye bye. Apni khan khushi pai na nai comment te likhibi. Next bi moi je mukbang kuribo koile, next tu gahori mangso. Moi mangka di na khabo na. Chalo, chalo. Bye bye.